Operation howa pasate apuni kineka thakise? 2-3 months to bhal hi thakise, hoile bi 2-3 months piche te aro yate pra infection hoi kena sob etu mongso khan sob. Ami la naam to Yampo ase, uncle. Yampo. Acha. Kun bosti? Chengeki bosti ase, sir. Chengeki bosti. Acha, apuni laga tok te kineka suk hoise? Ami to stroke hoise, etu operation korise, sir. Hoile bi etu operation to doctor para to success ase koise. Hoile bi bone infection hoi kena aro reoperation koribo lage koise. Etu para ami to reoperation to nokoribo. Morile bi bachile bi Isor bisari kena jabo koi kena Nazareth Prayer and Healing Center te ahi kena yate prai treatment loi thakise doctor logote. Completely etia to cure kori dise. Isor la naam uncha kori ase. Acha. To apuni laga kun hospital te operation korise? Ami to Faith Hospital para korise. Faith Hospital Dimapur. Hoi, Dimapur. Acha, tate doctor khan to etu sob khuli dise. Hoi, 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 etu khuli dise. Sob khuli dia to aro apuni operation howa pasate apuni kineka thakise? 2-3 months to bhal hi thakise, hoile bi 2-3 months piche te aro yate pra infection hoi kena sob etu mongso khan sob pochi kena na pani kori kori kena olaise. November pra sor korise. Aro bikha, eneka hoi, infection hoise. To doctor para ki koise? Doctor para to etu to ki hoile bi reoperation kori dibo koise. Etu para ami nokori kena yate ahise. Acha, thik hai. Tai etia koa nisina, tai laga etu haldi tu, tai laga dimag te khun, kiba khun stroke hoise koise dimag te. To eneka hoa nimite tai yate Dimapur Faith Hospital jate etu operation etu haldi tu khuli kena operation korise. Korise, aru tai koa nisina, tai 3 mahina nisina bhal thakise, aru second time bimar ahola tu le, etu sob phuchi ase. Hoi, hoi. Etu sob phuchi na pani giri, giri, giri ase. Eneka hoi jai ase. To tar yate ase, aru tate to tai aru reoperation kuribo koise, tai na kuri kena yate ase. Hoi, to atu Isor morom pra tai bi bishi deri 3-4 mahina yate thaki na sa ase. 7 months hoise. 7 months yate thaki na etu la treatment kura tu etia sob bi sukise, sob bi thik hoise, aru haldi bi jun hoi ase, etia tu haldi khan bi jun hoi ase, aru etia tu hoile iman phuchi na giri thakibi sob bi thik hoise. Tar Isor laga naam pra, tai la biswas, Jisu ki biswas nimite, tar pra Isor logote kotha mania nimite, tar laga nijor la biswas pra, Jisu Krista tu iman dangor bimar thaka tu Isor tu sob ke bhal kuri dise. Praise the Lord. Etu karne ami kobo apni ke, aka mota maiki kun bosti ase, kun jaga thake, kun church thake, jai kena etu khan laga church leader, pastor khan, deacon khan, nohoile church leader khan, prayer warrior khan logot mili kena, apni khan bhal ke church modot kuribo lage, bhal kuri karja kuri thakibo lage, aru poila na kura laga, poila na poisa laga tu sob kuribo lage, aru ki laga ki sob blessing de, tate bi offering bi Isor ke dibi, aru tithes bi Isor ke dibi, aru tate jaga apni laga thaka jaga pastors khan, leaders khan tu mili kena bhal kuri Isor laga kam tu kuri. Isor apni ke iman mori bole bachi dia laga bemar ase. Hoi, sir. Iman te eneka kunuba kunuba nohole etu bishi bhag tu mori jai. Hoile bi Isor apni ke tu first sudden tu mori kena ase. First sudden tu apni bi moribo. Kun bi hope thake nai. Apni family bi hope thake nai. Nijor maiki bi hope thake nai. Aru first sudden moi bi apni ke hope thake nai. Etu tu nohobo bole bhabise. Hoile bi apni biswas Isor kiman dangor morom kurise. Bishi khushi ase. Aka tumi bi jale bi Isor na koribi dei. Acha, acha. Aru praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Isor na pra release de ase. Acha, acha.